It makes me feel sad with all this talent, with all this knowledge, with all these big names, ka bo diinoo la karoo la, ka taa politikoo la karoo la, ka taa entertainmentoo la karoo la, ka taa sport la karoo la. With all these big names, minnu ye a loŋ ko Africa ye i produce, ate la miiroo to muŋ ne ye a tinna Africa buka taa noo hani saayiŋ? Moo baalu, diina moolu, politicianolu, football laalu, denkililaalaalu, Africa ye moo baalu produce, but still, ate la miiroo to muŋ ne ye a tinna Africa is still lacking behind? Africa buka taa noo when it comes to education. Africa buka taa noo when it comes to health. Africa buka taa noo when it comes to light. Africa buka taa noo when it comes to water. Why do you think Africa is lacking behind compared to other countries like Europe, Asia, in America? Ate la miiroo to, muŋ ne mu problemoo ti? And niŋ ŋa problemoo loŋ, what is the solution? What do you think is the cause? A balafaa ka wara, a niikuyaa ka wara, komi Afrikanoo, ɲiŋ londoo miŋ bee be Afrika, ɲiŋ fahaamoo miŋ bee be Afrikanoolu la, hani wo Afrika bankoolu be kooma doroŋ. A muka ali jaakali baŋ? Niŋ a ka ali jaakali, ate la miiroo to, muŋ ne mu problemoo ti, muŋ ne ye a tinna Afrika muka taa noo in terms of development, in terms of food self-sufficiency, in terms of health, education? Ate la miiroo to, muŋ ne ye a tinna Afrika muka taa noo? Ali la kunna miiroo to, muŋ ne mu ali la miiroo ti? Ɲiŋ londoo miŋ bee be Afrika, big names minnu ye a loŋ ko Afrika ye i produce ɲiŋ duniyaa baluwo kono. All these big names, miŋ ye a loŋ ko i la roots are from Africa, but Africa is still lacking behind compared to other countries, compared to Europe and America and Asia. Why do you think Africa is still lacking behind? Why do you think Africa is having problems when it comes to education wise? Why do you think Africa is having problem when it comes to light? Why do you think Africa is having problem when it comes to water? Why do you think Africa is having problem when it comes to food? Ate la miiroo to, muŋ ne mu problemoo ti? Anduŋ m bee ye a loŋ ne mineraloo miŋ ye a loŋ ko a be Afrika kono, a be saareriŋ Afrika la bankoo kono, a semboo warata baake le. Hani talifunoo, jooraŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ i be talifuŋo dadaa la, niŋ wo maŋ tara talifunoo kono, talifuŋo te ke noo la talifunoo ti. Afrika, a ka bo le. This is what we call as cobalt from Congo. In many of the electronic devices, you find this cobalt, the smartphones, the computers, the laptops, even the cameras, you know, the electric vehicles. This is cobalt, and cobalt is from Africa. Why do you think Africa is still lacking behind despite all this? Ɲiŋ ne mu cobalt ti, cobalt miŋ ye a loŋ ko a bota Congo le, computerolu kono, talifunoolu kono, kameraalu kono, masiŋolu miŋ ye a loŋ ko, motoolu miŋ ye a loŋ ko electric masiŋolu loŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka i charge le, i la batteryolu, ɲiŋ cobalt, ɲiŋ ne ka a tinna i ka charge. Ate la miiroo to, muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ Afrika be lacking behind, muŋ ne ye a tinna Afrika be kooma hani saayiŋ? Now that I ask you the question, I will be expecting to see your answers in the comment section down below. But if you ask me my opinion in how to take Africa to the next level, in how to make Africa great as the other continents, I will tell you, stick with Jufre. Jufre the brand, Jufre the movement. Ŋa ali ɲininkaa le, ate la miiroo to n se Afrika samba noo ɲaadii le? Muŋ ne ye a tinna Afrika be kooma, aniŋ fanaŋ n se muŋ ne ke noo puru ka Afrika samba ɲaato? Ali comment section o kono duuma, ali ye a fo n ɲe ate le muŋ ne miira. Bari niŋ ali ye nte ɲininkaa, n se Afrika samba noo ɲaato ɲaadii le, m be a fo la ali ye ko, ali naki Jufre bala, Jufre brandoo, ali la denikoolu saŋ, ali la feŋolu saŋ, minnu ye a loŋ ko i ka i dadaa, puru ali ye ali la Afrikanoo loŋ, ali ye ali la Afrika loŋ, ali ye ɲaŋ ali faŋ to, ali ye Afrika la history loŋ, puru ka a je ko ka Afrika samba ɲaato. Niŋ i ye history loŋ, i be Afrika samba la ɲaato le. Jufre bi jaŋ ne puru ka Afrika promote, ka Afrika samba to the next level, to make Africa great again. Active TV.